daaih seix yaac mv gaengh duqv hnangv nyanc, cing-jaa kaeqv yaac buonc yaac mv gaengh daaih taux. Mangc mbuo domh nzoih, mangc gaax mbuo biauv-ziouv, mbuo zouc fien naaiv ih hitv 10 nyeic norm ziangh hoc jiex deix aqv, mbuo sepv sapv maaih yietc buonc luoqc bung kaeqv nziex mv gaengh duqv hnangv nyanc, mbuo oix zuqc mbenc hnaangx heuc muoz-doic duqv nyanc, heuc muoz-doic, heuc mbuo taux daaih nyanc la'angx, dorn maaih yietc bung, naaiv bung cing-jaa kaeqv ih hnoi daaih taux nyanc la'angx. Aengx yiem naaiv yiem hnoi fingx nzuonx, yie taaih mangc kungx laaic yietc norm thôn bản, kungx mbuo laangz corngx, tov mbuo hnyangx-laangc ih muonz haaix dauh hnyangx-laangc muoz-doic, mbuo bun yietc buonc yiem naaiv cingx ninh mbuo biauv-ziouv buih kaeqv. Mv zeiz gorngv mbuo daaih taux ei jaax-zei nyanc donx nzuonx liuh guangc huaang lomh daanx ninh mbuo biauv-ziouv lorqc. Naaiv cing-jaa hingh mbuo gorngv mienh waac laac, gorngv mv duqv liuz mbu'ziex, mbuo qangx gaax wuonc haiz oc. Ninh văn hóa mbuo muonz mbuo oix zuqc baaux nzung naaiv, zorqv mienh gox mienh dorc baaux nzung, hmangv jatv hmangv dorc zuqc auv benv zieqv auv zueih baac henv. Mbuo yaac mv duqv gorngv ziqc zuiz muoz-doic hopv diuv huin, mbuo lorz baeqc duqv gorngv, yaac mv duqv gorngv daaih ziqc zuiz muoz-doic. Mangc mbuo domh nzoih zaangc nqoi yietc diuh, yie maiv gorngv duqv liuz, laengz zingh mbuo loz-hnoi mbuo beiv mienh laengz zingh kangv dih nyei mbuo domh nzoih guangc nqoi bun mbuo, mbuo biauv-ziouv, zungv mbuo domh nzoih luoqc zien bueix kaeqv orv, zungv mbuo i hmuangv siang-mienh orn jaa benx njang hnoi, dorh naamh yaac heng, daix nyouz yaac waangc, zungv mbuo zingh jaa njang hnoi nzuonx, zaangc louc baengh orn orv. Haih gorngv duqv haaix nyungc liuz aqv, gorngv daaih ziqc zuiz mbuo i bung, i bung luoqc junc luoqc zuon bueix kaeqv.